wantil jaban pureni yang membalik wayang lampan wayangi mendauni lara ke cerita yang dini sareng jero dalang sang pendawa kalah metajon Rabini Dewi Drupadi bareng dadi taruhan sewire cubetlah sajan warisan ken pipesni sang pendawa kalah bangun sang dursetana ngelalungin ide Dewi Drupadi kanti kenya sang dursetana ngedeng wastran Dewi Drupadi konyone nyaksiang singa dengelonan gelisan satu Kresna ningeloni